Koolilaste suvevaheaeg on kohe algamas. Paraku toob see aga kaasa lastega juhtuvate õnnetuste arvu kasvu. Tallinna traumapunkti jõuab igal aastal suvel 2 korda rohkem lapsi kui muidu. Tallinna lastehaigla traumapunkti personalile tähendab suvi äärmiselt pingelist tööaega. On olnud ööpäevi, mil traumapunkti on tulnud üle 100 pöördumise tavalise 50 asemel. Terve spekter. Põrutustest, venitustest ja kuni murdudeni ja raske peatraumadeni, kõik. Jäsemete murud, käe-jala murud ja peatraumad ka. Enam vajavad abi just kooliealised 7-14-aastased lapsed, kes moodustavad 59% kõigist traumapunkti pöördujatest. Õnnetused juhtuvad sageli mänguväljakutel, kuid levinud on ka õnnetusjuhtumid batuutidel. Läks siis laps sõbra juurde nii-öelda lõbutsema ja tehti batuudi peal saltosi ja tema siis kukkumine lihtsalt oli nii õnnetu, et tema pea kukkus enne kui käed. Sai siis teise, kolmanda ja neljanda selgro siis vigastusega mõrad endale sinna siis. Viimased aastad on toonud pilti ka massiliselt tõukeratta õnnetusi. Ja hiljuti rääkis keegi oma tuttav, kuidas ta nägi tõukerattal noormeest, kellel olid jalas siis rulluisud ja kes sõitis tõuksiga. Et noh, ilmselt sellele noorele ei olnud küll mitte midagi räägitud, et kuidas sa võid õnnetult kukkuda. Laste tegevuste iseloomud on aastakümnetega muutunud. Aina noorematena proovitakse kätt erinevate ekstreemaladega. Samas ei pruugi nende põhiliigutusoskuste kvaliteet olla piisavalt hea, et väljakutsetega toime tulla. Üks uuring näitab, et 20 aastat tagasi olid kõikidel lastel kehalise võimekuse näitajad võrdselt head. Kas tänapäeva laste kehalist võimekust pärsib see, et viibitakse üha enam nutimaailmas, mis omakorda hajutab tähelepanu? Ka mina olen näinud lapsi, kes väljuvad bussist, tal on see nutikas enda ees ja ta lõpetab mängu, vaatamata, mis seal tänaval juhtub. Aga seal on küllalt sageli, et laps kaotab tähelepanu, keskendub tal nutitelefonile ja ta kaotab tähelepanu selle üle, mis tema ümber toimub. Nii et ka suvel sõidavad autod kiiresti. Alati ei saa pidurdada ja siit muidugi õnnetused. Ukraina näitel on hakatud Eestis välja töötama ohusireenisüsteemi, mida oleks võimalik keskselt käivitada ja mis jõuaks võimalikult paljude elanikeni. Täna tehti Muuga sadamas katsetusi olemasolevate sireenidega. Ühtset üle-eestilist ohusireenide võrgustikku Eestis praegu ei ole, kuid nüüd on Päästeamet alustanud selle väljaarendamisega. Info saamiseks selle kohta, kuidas süsteem töötab ja kui kaugele sireen kostab, toimus täna Muuga sadamas ohtlike kemikaale käitlevate ettevõtete ohusignaalide testimine. Kui vaadata Ukrainat, siis jah, me räägime rohkem kui sõjalisest ohust ja see on toonud praegu selle lauda. Aga me oleme nii-öelda kogu aeg rääkinud, et sireenid on vajalikud ka selleks, et meil on erinevaid hädaolukordi. Võib tuua siin näiteks tormid, kemikaaliõnnetused. Praegune plaan on see, et meil on kindlasti soov katta 16 asulat Eestis, ehk siis suuremad linnad ja mõningad siis ka sellised asulat, kus on, ütleme siis, kas suuremad tööstust või mõned muud olulised objektid. Elanikkonna kaitsevaatest on see suurim investeering, mida viimase 30 aasta jooksul tehtud on ja läheb riigile maksma 4,5 miljonit eurot. Nüüd korraldatakse rahvusvaheline hange, et leida partner, kes pasunat tarnib ning nendega tuleb kaasa ka infotehnoloogiline lahendus, mis lubab sireenid kohalike julgeolekusüsteemidega liita, et häiresüsteemi saaks keskselt kõigile korraga lasta. No me oleme praeguseks uurinud Leedu, Soome, Rootsi, Ukraina loomulikult ja isegi Iisraeli kogemusi, et noh, peab ütlema tõepoolest, et kuna 30 aasta jooksul Eestis sellist süsteemi pole olnud, siis me praegu saame võtta parima praktika, mida üldse on võimalik siis maailmas leida ja seda võimalikult efektiivselt siis Eestis rakendada. Sireenidel põhinev ohuteavituse süsteem paigaldatakse 16. suuremasse asulasse. Tallinnasse, Muugale, Tartusse, Pärnusse, Narva, Võrru, Paldiskisse, Sillamäele, Tapale, Jõhvi, Maardusse, Rakverre, Keilasse, Viljandisse, Valka, Kuressaarde ja Haapsallu. Ühe sireeniposti siukene raadius, ikkagi me saame rääkida siin kilomeetri, võib-olla natuke rohkem, aga Tallinn on ikkagi meil suurem asula selle koha pealt. Et neid posti tuleb kindlasti rohkem ja teatava ülekatvuse me kindlasti tagame ka. Et inimesed võivad nii-öelda teada, et me teeme süsteemi, mis kindlasti töötaks.
Esimesed seadmed on plaanis paigaldada 2023. aasta alguses ning kogu süsteem soovitakse valmis saada 2023. aasta juuliks. Toompea tugimüüri hakkavad vaikselt üle võtma vetikad ja samblikud. See tähendab üht, müüri on vaja restaureerida. Kes võtavad ette jalutuskäigu vanalinna, siis teadke, et nüüdsest ootab siin ees üks pisike muudatus. 157 astet mööda Patkuli treppi ning pääseme allinnast imepärase vaatega Toompea kõrgendikule. Kuid tänasest kuni 27. juunini on Patkuli trepp suletud. Nii et järgneva kolme nädala jooksul ainus viis, kuidas Nunne tänavalt Toompeale jõuda, on minnes ringiga mööda pikka jalga. Nimelt hakatakse restaureerima Toompea tugimüüri alates Patkuli platformist kuni Kitsehaljakuni välja. Restaureerimistööd tehnoloogia või sellest spetsiifikast tulenevalt me eelistame seda teha ikkagi suvisel ajal, kui on suuremad temperatuurid. Ja kuna te näete siin taustal, et siin on juba kohati ka puud kasvanud, siis me oleme jällegi jõudnud siia enam viimasel hetkel, et mida suuremad need taimed on, seda rohkem nad siis oma juurestikuga seda müüri lõhuvad. Kõik see eemaldatakse mehaaniliselt peale, mida puhastatakse müürid vähe kahjustava tehnoloogiaga. Seda ikka selleks, et 19. sajandist pärit kliendiäärseid maju toestav ehituspärand oleks hoitud. Patkuli trepp rajati müüri pervele aga 20. sajandi alguses ning sai olulise täienduse pool sajandit hiljem. See trepp, mis siin allpool on, et see on siis tõesti rajatud 50-60. Aastat. Ja selle trepi seisukord on tõesti selline, et ka see vajaks neid korda tegemist. Ja selles osas me siis peame ka aru, kuidas seda kõige parem oleks teha. Tallinnal on tänavu kavas korrastada veel ka Skoone bastion ja selle ümbrus, rekonstrueerida dominiiklaste kloostri Katariina kiriku katus, restaureerida linnamüür ning konserveerida Pirita kloostri varemeid. Avalikes ruumides puudub tubakasuitsuga kokku 18% mitte suitsetajatest. Üks võimalus passiivseks suitsetamiseks on külastades välikohvikuid, kus muide aina rohkem hakatakse tegema vahet suitsetajatel ja mitte suitsetajatel. Kui avalikes kohtades on siseruumides suitsetamine seadusega keelatud, siis välisõhutingimustes otsustab, kas lubada suitsetamist või mitte, maa-ala valdaja ise, ehk näiteks toitlustusasutuste omanik või ürituste korraldaja. Meil on niimoodi, et meil on mingid terassi osad, kus kindlasti on rangelt suitsetamine keelatud, mis siis jäävad näiteks ukse poole, eks ole. Me ei taha, et see tossalt ikkagi tuppa tuleks kindlasti eelkõige. Kui siis keegi küsib, kas on suitsetamine lubatud, siis me üldiselt tegelikult peame läbi rääkimisi siis kõrval olevate lautadega ja lepime kokku, et kuidas siis sobib. Maailma statistikaga näitab, et 10-st 1, kes sureb suitsetamises põhjustatud haigustes, see on mitte suitsetaja, ehk passiivne suitsetaja. Ja see on siiski üsna karm statistika. Kindlasti, kui me istume kohvikus suitsetaja kõrval, siis see mõjub meie tervisele väga kehvasti. Me hingame sisse kõiki neid samu kemikaale ja ohtlikke aineid, mida tegelikult see suitsetaja endale sisse hingab. Et selline mõte, et kuidagi mingid ühendid jäävad ainult selle suitsetaja sisse, seda ta nii-öelda väljaspoole enam edasi ei anna, see ei nagu ei vasta tõele. Hea uudis on samas see, et mitte suitsetajate arv elanikkonnas järjest tõuseb. Täna on mitte suitsetajad ühiskonnas lausa 75%. Ka kohvikupidajad tunnetavad seda, kui langevad trendi. See on nii väike osa neid suitsetajad, võib-olla, kes meil käivad ja kelle puhul see küsimus nagu üldsegi tekib. Et päris palju on neid inimesi, kes tegelikult tõusevadki püsti ja jalutavad üldse kuskil eemal ära. Nad isegi ei tule küsima, et kas on lubatud või ei ole lubatud, eks ole. What is the situation in London? A lot of people smoke outside. Now we can't smoke inside. There's designated areas for people to smoke outside. So it's getting better, but it does disturb you because it gets on your clothes now and stuff like that. Ma ise teen aegalt ühe sigari ja hea meelega istun kuskil terassil nüüd kord nädalas. Muidugi arvestad, et kellegi päris näkku ei puhu, et vaid jäätnud distantsi ja panema tuha ilust ära. Hoolimata suitsetamise vähenemisest avalikes kohtades tuleb ühiskonnas jätkuvalt toetada mitte suitsetajate huve ja reguleerida ka välitingimustes suitsetamist, arvab Anna Liisa Kulpas. Nii kaua, kui seda ei ole tehtud, ma ikkagi näen, et maa-ala valdajad võiksid võtta endale selle vastutuse kaitsta siis inimeste tervist ja tegelikult keelata siis suitsetamine enda siis haldaval territooriumil. Tallinna botaanikaia üks populaarsemaid kollektsioone on mägiaed, mis on nüüdseks läbinud ka uuenduse ning on täna laiem kui kunagi varem.
Tänase imelise suvise ilmaga avas Tallinna botaanikaaed Mägiaia, kus saab tutvuda põnevate kõrgmäestiku taimedega, nagu näiteks Alpidest tuntud edelweiss, mis otsatõlkes tähendab suurepärast valget. Kui Alpi taimedest räägitakse, siis tavaliselt alati mõeldakse esimesena Alpi jänesekäppa ehk edelweist. Tegelikult on ta tulnud hoopis Aasiast ja jätnud vahele Kauka-Aasia kunagi. Ja nüüd on jõudnud Euroopasse juba ammu ja siin on ta nüüd selline Alpi sümbol taimeks kujunenud. Mägitaimede kollektsioon sai alguse juba siis, kui taimi kasvatati veel Tallinnas Mooni tänaval 1970. aastatel enne botaanika ja kloostrimetsa rajamist. 2020. aastal sai kogu ala lõpuks põhjalikult rekonstrueeritud ning nüüd kutsutakse seda Mägiaiaks. Selle koha teeb erilisus just see terrassilisus, see, et ta on ka päikese suhtes niimoodi kaldega nurgal ja loomulikult see kohalik materjal paekivi koos betooniga annab siis sellele kogu aiale ka sellise heleduse ja meil täna hommikul oligi siin omavahel ka juttu, et siin ongi nagu selline valgus nagu päris mägedes. Endale sobiva kasvukoha leiavad siin nüüd nii varjulisest mägimetsast ja lopsakalt lähisalpi niidult pärit liigid kui ka tõelised alpitaimed. Täna toimus Tallinna botaanikaaias Mägiaia ametlik hooaja avamine. Siin on nüüd üks põnev praguaed. Mida see endast kujutab? See on nüüd spetsiaalne kasvukoht alpitaimedele, mis meil tegelikult varasemalt puudus. Ta tekitab pisikestele alpitaimedele just selliseid väikseid mikroklimaatilisi kasvukohti, et kivid soojendavad neid, varjavad suurte tuulte eest. Mägiaia juurde paigutatakse ülevaatlik näitusala kujunemisest, et pakkuda värviküllasele jalutuskäigule juurde ka põnevat saamislugu.